Hai, selamat betemu sereta selamat malam bala madik. Aram meh kitai neruska tampung jerita kitai ba tusun ke 24. Sebedau aku neruska jerita kitai, barang sapa ke bisi sangkai ba ruai tu tang bedau subscribe, tekan meh butang subscribe pia mega anang enda ingat nekan butang like. Komen sereta share video tanda kita rindu ke jerita ke debai pansut ke ruai. Pia mega kita tau nekan butai luching sema ku bisi mansut ke jerita ba sebarang maya kita enda tinggal jerita ari ruai tu. Aram meh kitai sama-sama meda video intro ari ruai Kumang Channel. Tau diambi nyadika lalau enggau singkang kaki bejalai laban dunya ukai semina diuan mensia enggau jelu tang antu mega. Ku meri tabi basa nyadi aku datai baru deka ngerendutka kitai leman macham jerita pansut ke ruai kitai ngambika bisi nyadika aya mata Pemerindang puang ba tangkai ati keruan lintan asi wai madik. Uji utai bukai aku nadai wai deka dipedua enggau kita ti bisi bekechama ba sebelah ruai. Sapa dik? Anang nguji beduan aku pansut, ko Malang nyerauh. Taja pen ati berasai takut tang enggau naka alih iya ngelalai ngambika enda berupai. Malang nemu diri benung dikeduan antu maya nya. Malang mega ulih ngasai ke bisi anak mata benung ngemataka iya taja pen enda ulih dipeda nyengenda. Bulu pegu enggai bebadu nyerenggat. Peluh belubah nerusul kening. Belebuh maya Malang ulih ngasai baka ke bisi utai murus belakang iya. Guai Malang nyintak ke duku ilang ti dikait ke ba dinding bilik dapur. Dibiau-biau ke iya ngapa meh duku ilang sebelah nya. Ko anak ati iya dikena ngeremba utai ti benung beduan iya maya nya. Ngai sesekali Malang surut taja pen dalam ati iya bisi penangi. Malang, aku tu indai nuan. Aku tu dum. Arap ke nuan ulih malas pemarai aku. Ingat dum, utang. Utang darah tetap dibayar enggau darah. Pia ko munyi auh nyawa ti nelai pending Malang. Terang didinga taja pemunyi ai ujan ti benung bangat ninggai atap naka iya penginggar. Malang lalu ngetu miau ke duku. Gegilau tudah begiga ke sapa ti bempu auh nyawa asai ke kala didinga. Pemuas ke gegilau sereta belem ati ke utai sebelah bilik sida. Ari bilik besai nyentuk ke pelabuh iya nguji ngiga. Tang nadai mega Malang tepeda ke sebarang ayas ti ayan ngenda ba mua mata iya. Malang pen ngenuduk ke diri ba bilik dapur lalu tegenung belem ati ke leka jaku ti didinga iya tadi. Ati iya lalu bemain enggau seribu macham tanda tanya. Mayuh utai disagam dalam ati iya maya nya. Ari pemarai Ibu Senia ti balat ngeregau sereta ngenataika penusah ngagai sida serumah, ngasuh runding Malang balat tusut sereta kachau. Nama meh reti semua tu? Kena enda pemarai niang Ibu Senia bisi kaul enggau diri serumah. Enda patut. Nadai kala ninga niang belaya enggau sesapa ngelama tu. Ku Maling bejaku kediri. Jenuh iya belum ati ke utai ti udah nyadi. Tang majak runding iya beputar baka ti begigaka saut entelah. Mayuh peragam dalam ati tang nangi deka ngemansutka nangi kediri ditunggu. Enti nyema peragam sereta pengasai ati iya jauh tepawah sereta ngelipek. Aku mesti nemu nama kebuah semua tu tau nyadi. Nyangka bisi kebuah semengat Ibu Senia agi sigau. Taja pen udah ngelui ari seminggu niang udah ditumbak ke ba pendam. Chukup sinu Maling ngenang pemparai tudah niang Ibu Senia. Bakih rat indai iya empu kenyau ari mit ti ditemu parai ba langkau umai iya empu. Pemarai iya ti nadai temu nama kebuah nyentuk ke sehari tu. Enggau ati ti penuh tanda tanya, Malang lalu pansut ke ruai. Seninjik endar maya nya hari pen lalu badu ujan. Datai ba ruai, Malang lalu duduk. Maya nya hari urung iya pukul 11 pagi. Kini meh penunga sida iya tu. Siko nadai meh ayan. Enda patut maya tu jam lalu apin dani, ku Malang bejako kediri. Jenuh iya beratika utai sebelah ruai ari punggai setak ulu nyentuk ngagai punggai setak ke ili. Chukup tawas ruai laban nadai mensia ayan. Nyangka sida agi belelak ba bilik pengudah ke bejurut hari enda ngetu nyengai antu. Pia ku Malang betelai dalam ati diri. Malang lalu angkat tama ke bilik baru. Baru setengan tubuh tama ke bilik. Malang sium ke bau lauk datai ari dapur sida. Iya pen lalu beguai nyingkang nuju dapur. Datai ba dapur, Malang lalu ngerebak ke penangkup periuk ti selalu dikena indai iya ke manuk lauk. Berasai chukup gaga ati Malang meda isi dalam periuk nya dagin babi babas. Iya ga agi angat. Eh? Nama dani tadi aku tak nadai meda bisi lauk ba dalam periuk tu. Nyangka kejang nurun tadi indai sempat berapika aku. Pia ku Malang ke bejaku nengali. Berasai alit ati Malang. Tang iya tetap besangka manah. Ngai nganti lama, Malang pun lalu nyingkau chapek. Asai dalam periuk lalu disungkit. Agi bedau angat asai. Seninjik enda ga maya nya perut iya udah bemunyi minta diisi. Nadai iya ngira sereta nadai malik kiba kanan agi. Nyawa nyu ikak asai. Perut pen nya lepi. Tambah mega lauk ke ba mata mua mata iya nya. Benung chukup iya penyamai. Sigi lauk dikerinduka iya. Makin lama, nyu makin berat asai pala Malang. Utai dipeda pun majak rapas. Bendar Malang tu ngangkatka diri tang enggai ga nyadi. Pala patung berasai lemi. Enda mukai-mukai chapek ba jari lalu tebeleka. Malang lalu ngelansat nuju dapur kayu deka ngulihka ai dalam kendi ti didudukka indai iya ba atas dapur kayu. Bendar Malang melutka leka mata ngichaka utai dipeda iya tampak. Tang, makin iya nguji ngemelutka leka mata, makin rapas ga utai dipeda. Ngujungka Malang lalu rebah enda nemu utai agi. Nyadi ba pendam, mua manah jungan dipesik-pesik Apai Jawing ngena ai serangan ai iya. Peda nya pepesap mata manah jungan lebuh ke ngeleda. Beguai-guai manah jungan nguji ngangkatka diri. Tang enda ga ulih. Nyau tejelepi meh tudah lebuh nguji ngeringka diri deka angkat. Meda baka nya, Jawing lalu beguai ngembing manah jungan. Nyau sinu iya meda tudah ke enda dapat angkat. Jampat, tumbak baru pendam senia. Legi aku madahka kita nama kebuah. Pia ku perintah manah jungan ngagai sida ke bisi ba dia. Jawing, apai iya enggau Ajai pan lalu beguai nyengkau changkul ti dengkah atas tanah. Nasib gaya hari maya nya udah bebali manah sereta tampak laban ujan ti ngejung ngetu. Indai Malang enggau indai Jawing lalu empu empurit sida Jawing. Semina manah jungan aja tinggal ba langkau pendam ngenat kediri. Nadai tuju kita nya sebayan. Legi asai kita. Kita enda nemu sapa ti dikeluan kita tu. Tu meh manah jungan. Pia ku manah jungan bejaku dalam ati nangi didinga sida ke bukai. Sida jawing belalu berengkah nandu baru. Nyangkul pendam ibu senia pengudah ke tejanggal tadi tega hari ti balat kudi. Indai Maling seduai Indai Jawing semina nengkilun ke ari tisi. Apin lama ke nyangkul. Sida sebuat pelalu tepeda ke lungun ibu senia. Uji babak penangkup lungun, ku Manang Jungan sambil ke nunjuk ngagai lungun niang ibu senia. Nyau kakang-kakang ati sida Jawing deka nitihka peminta Manang Jungan. Kelesei asai bulu pegau Jawing lebuh bemua ke gaya bangkai Ibu Senia ti gegaring dalam lungun. Lebuh ti ingatka penyelai ti nyadi lebuh sida nyengai Ibu Senia lebuh nya, nyau majak begeremai asai bulu pegau Jawing. Pemuas ke diansak Manang Jungan, Jawing apai iya enggau Ajai lalu belubah muka penangkup lungun. Seraya pintu lungun udah dibabak, iya lemi asai pala patung sida sebuat laban nadai meda bangkai Ibu Senia dalam lungun iya empu. Nyau temati kutu enda tepansut ke leka jaku sida maya nya kelebih agi meh Manang Jungan. Kada anak tu utai dipadah ke benda ti engkebut kediri tadi, ku Manang Jungan bejaku pengudah ke lama sengian. Nyau teduduk indai Malang lebuh meda bangkai bakih rat iya lenyau nadai temu kini penunga. Enda berasai, ai mata sinu iya pun lalu beketepak labuh naya. Indai Jawing lalu nyerugang nyedi nyendi indai Malang nguji ngaum siku nya. Iya nemu Indai Malang chukup sayau ke niang ibu senia ti udah diambu diri menyadi. Sapa meh bangat kempang ati ngaga semua tu. Kada enda ketegal tu semengat niang nyau sigau. Nyau sesirut meh Indai Malang tu nyabak ukai bebulan sinu asai ati iya maya nya. Aku udah nyangka enda bula sagam ati aku. Sigi bisi mensia ti jai akal udah menyati bangkai niang. Amat sial pengawa baka nya. Nyau ngenataika penusah ngagai rumah panjai Tintin Tebiang, ko Manang Jungan memutap enda puas ati. Berupai ngeransai gaya mua iya maya nya. Nyau mirah chechinang diumba ke enggau panchar mata panas pagi. Sida sebuat bela temati kutu, siku pen nadai engkeretik berati ke lungun niang ibu senia ti puang. Mayuh meh peragam dalam ati sida. Utai ti nyadi chukup nyelai ninggal ke seribu tanda tanya ba dalam ati. Bah. Nama dantai agi? Lamun baru lubang nya. Tu benda baya niang tumbak sekali tepuk dalam lungun. Ko Manang Jungan ngansek. Iya semina nemu merintah sida ke bukai ngereja pengawa. Tang iya empu nang keretik semina duduk nukung ngemata ke ulah sida ke bukai. Jawing seduai apai iya laban ti enggai mayuh jaku sereta kelikuh semina nurutka aja semua utai ti padah manah jungan. Nyau ke getar jari Jawing lebuh nepuk benda ke dalam lungun niang ibu senia. Iya lalu bemua ke niang ibu senia benung nengkilun ke lalu ngerising ke iya mantai ke ngeli taring ti panjai sereta lancham. Sekali agi, nyu nyerenggat asai bulu pegu jawing pengudah ke nepu benda nya tadi ke dalam lungun. Iya ulih ngasai bisi mata utai benung nengkila ke iya ari jauh. Ampun, anang anu aku. Aku semina nurutka aja peminta manah jungan. Ampun, ku Jawing betelai dalam ati diri. Sambil iya ke nyangkul sambil nya mata iya enda ngetu ga gilau malik kiba kanan. Iya deka tebeleka ari genggam jari changkul ke dipegai Jawing. Lebuh mata iya tepeda ke bisi ayas benung ngemataka iya enda jauh ari endur sida sebuat ba baruh pung kara. Beguai Jawing ngerarika perening mata iya ke bukai. Nyau balat peluh nerusur ari kening iya bai ati ti balat kesal. Pengudah tembu pengawa sida sebuat, sida pun lalu mupuk mulai kediri. Sekali agi, manah jungan nangkan sida sebuat. Ingat. Enti bisi ngerimas pending sereta mansa mata utai ti nyelai anih ngibuh. Ingat ke nya. Anih mega ajai tadi baka ke bedau ditangkan tebeli. Ke Manang Jungan mantai ke mua enda puas ati lalu nyeling ajai ti semina pepesap sambil ngarup pala enggau perening mata ti chukup tajam. Makin lama, nyau makin jauh deh asai ke tu rumah ujih mai singkang kaki. Tang lalu ga nadai iya udah tetemu ke jalai pulai. Perut berasai ikak, batang rekung nyau rangkai serangkai. Nyau lepi tudah tuai sepengudah ke dua hari dua malam enda ngirup enggau makai. Balat ga bala sembayan tu beduan aku. Parai ditu meh aku tu legi laban lalu nadai tetemu ke jalai pulai. Nama meh penyalai aku ngujung ka aku dikeduan ngemalat tu? Ku Tuai Rumah Ujih bejaku kediri. Maya nya tudah tuai ngenuduk kediri baruh pun tapang. Asai ke enda dapat agi deka nyingkang ke kaki. Dada berasai pedis tiap kali iya nyintak ke seput. Tekala nya, iya lalu bemua ke bini iya indai Malang enggau anak seduai iya Malang. Iya nemu tentu seduai dua nya benung balat tusah ati nganti pemulai iya. Ampun wai enti nyema aku enda tepulai kediri ngagai seduai dum. Enti nyema udah atur Petara seput aku ditetak nengka tu. Ka penda beserara meh tua wai. Nadai daya aku deka ngemulai kediri. Ku Tuai Rumah Ujih bejaku kediri. Ai mata iya lalu labuh naya bai ati balat sinu belum ati ke Malang seduai indai iya ti tinggal ba rumah. Pemuas ke nyabek enda berasai, Tuai Rumah Ujih pun lalu telelap. Lebuh ti lelap, dia iya lalu bemimpi betemu enggau indu siku. Raras mua chukup pemajik, kulit burak bebitau bekenaka ngepan. Indu bajik nya bediri nisi iya ke benung gali. Wai. Oh wai. Anang tusah ati. Aku datai deka madahka nuan jalai pulai. Dani nuan wai. Anang kelalu lama baya mimpi. Nangi ke jalai nuan pulai legi dilalai ke sida iya baru. Dani wai, angkat diatu nuan. Ko indu bajik nya negu tandan bau tuai rumah ujih. Asai ke agi belala lelap. Dia tuai rumah ujih lalu beguai-guai menchelak ke mata. Iya enggai rindang kelalu lama baya mimpi. Lebuh iya ti udah angkat naka pengaga sai ti tuai rumah ujih. Lebuh nemu diri udah terengkah ba belakang langkau umai ibu senia. Seninjik enda maya nya hari udah belabuh silau. Mupuk diatu nuan wai. Anang terunda-runda. Aku nulung nuan tegal pemanah ati nuan. Ingat, ba rantau jalai legi, anang sesekali nuan malik ke belakang enti nyema bisi tedinga ke orang ngangau ke nama nuan. Nangi ke nuan tekelamih singkang baru lalu ngemendung kediri ngagai menua kami. Ingat nya. Didinga sangap nyawa indu ke datai dalam mimpi iya tadi nelai pending iya. Terima kasih wai. Pemanah nuan. Semina Petara aja ulih malas. Ku saut Tuan Rumah Ujih. Nangi ke diri terunda-runda baru iya pen lalu beguai ngatur singkang kaki nuju rumah panjai Tinting Tebiang. Berasai lantang dalam ati laban agi ditampung Petara seput. Mimit pe iya enda nyangka ulih mulai kediri baru ke dunya nyata. Ai mata gaga lalu labuh ke berai. Singkang kaki diperumban ngichak ke jampat datai ba rumah panjai. Ba rumah bendar malang. Nguji menchelek ke mata. Lebuh udah menchelek dia deh ati iya berasai balat tegepang. Lebuh nemu diri ukai ba rumah panjai sida iya ba tinting tebiang. Enda arap ke utai dipeda mata Malang lalu ngusuk pengusuk kulit mata ngena tapak jari. Begadai baru tudah nguji menchelak ke mata. Nyau gegilau Malang belum ati ke alai iya terengkah maya nya. Kati aku tau datai ba ditu? Dini alai tu? Ku Maling bejaku kediri. Nyau temati kutu iya nemu diri terengkah ba kampung puang. Dikelingi pun kayu ti umas iya peninggi. Langit maya nya chukup tampak Maling nguji bejalai sebelah nya. Taja pun enda nemu kini tunga kuing patut dibai singkang kaki. Makin jauh pejalai Malang, makin laju asai kaki disingkang. Lebuh ke bejalai, ati Malang enggai badu-badu ke ketap. Rekung berasai aus, nyawa berasai ikak, ngujungka Malang lalu ngenudukka diri atas lumpung kayu ba puak kampung nya. Dini meh alai aku tu. Baka ni aku deka ngemulaika diri. Parai ditu meh aku tu legi deh indai, ku Maling serebana ba dalam ati. Berasai sinu ati iya ngenang apai seduai indai iya tinggal ba menua enti nyema iya lesi ba dia. Puas ke bejalai, dia deh Malang lalu tedinga ke bunyi orang benung betabuh. Nyau ninuk Malang mending ke bunyi tiun tabuh nya. Asai ke semak iya duduk dia. Gela gensai Malang angkat deka ngiga ari ni penatai munyi tabuh ba puak kampung nya. Nyangka tu bisi rumah orang enda jauh ari tu. Nyamai nentuka sapa bagi orang ti benung betabuh nya. Pia ko Malam bejako kediri berandau nengali. Singkang kaki lalu diatur pia ke nyingkang pia ke Malang mending ke tunga kuing munyi tabuh nya tadi. Ari jauh, Malang ulih meda sebun tebal. Berasai alit ati iya meda sebun tebal nya. Balik iya kiba kanan, nadai ga tepeda ke sapa-sapa bisi betunu ke utai. Enggau ati penuh tanda tanya, Malang lalu nyingkang nuju sebun tebal nya tadi. Belubah-lubah sereta begadai-gadai dalam ati iya chukup arapka bisi tetemuka orang sebelah nya. Makin semak Malang enggau Sebun tadi, makin ingau-singau bunyi tabuh didinga. Malang pun lalu ngerembang Sebun tadi. Nadai iya ngira utai ti benung antai iya ba mua. Bulu pegu ne ibuh disebut tak semampai nyerenggat. Malang, aku nganti penatai nuan, pia ke munyi auh nyawa ti mansa pending Malang baka ti ngelaluka penatai iya. Ba rumah panjai, sekayu rumah panjai Tinting Tebiang begau ngalih hari. Meda penatai tu rumah ti disangka sida serumah udah nadai agi. Alit ati sida serumah ngalih hari nya lebuh tepeda ke tukuh tubuh tudah tuai rumah benung gegaring ba tengah ruai. Berupai jauh rujut tu rumah ujih dipeda sida. Pia mega mua iya ti berupai puchat kelat. Sida sekayu rumah lalu besaup ngidupka iya. Ni ke meri iya makai enggau ngirup sereta enda tinggal mega bisi ke nguntus pala enggau tubuh tudah tuai ngichaka isi iya berasai nyamai. Nyau dedat ruai sida tuai rumah ujih laban bala mensia. Tuai rumah, kini penunga nuan. Dua hari dua malam enda pulai ke rumah. Udah ditilik manah jungan. Iya madahka nuan ngemendung ke menua Sebayan. Pia ku jaku Aki Jamba siku ari mandau tuai rumah. Lama tuai rumah ujih enda bemunyi. Nyau mapa semapa iya asi ti udah disungkit ke ba chapek. Kemas ngidup ke nyawa diri peda nyu tampak mimit ga mua tudah tuai. Tuai rumah ujih lalu ngiling ruku daun apung. Peda, nyau ke kepul asap insap pansut ari lubang idung enggau lubang nyawa. Ai kopi tu deh denah ke sida ke indu enda ditegu iya lalu. Nyau segai asai tegal enda betatak makai tadi. Nadai aku ngemendung ke menua Sebayan. Tang tesat sebelah kampung Puang aku. Puas ke sesegap sengapa sebelah kampung Puang. Dia aku lalu tetemu ke jalai pulai, ko tuai rumah Ujih nguji ngelalai ke utai ti udah nyadi ba iya. Iya enggai madah pekara ti kebendar. Nangi ke sida serumah berasai takut. Ditambah enggau penusah pemarai ti nyadi ba rumah panjai sida, ngujung ke tuai rumah Ujih nyalam utai ti udah nyadi. Sida iya serumah semina nangkun kepala bisi ke puas ati ninga saut iya. Enda tinggal mega sida ke betelai mansutka peragam ati ngagai pangan diri. Tuai rumah ujih semina beratika aja ulih sida serumah. Pemuas ke gegilau baru iya teringat ke bini enggau anak iya empu. Bah. Kati kita bisi meda dom enggau indai iya? Kini penunga seduai iya mindai lalu nadai ayan ba ruai, ku tuai rumah ujih nanya sida serumah. Enti tubuh iya enda berasai madai, tentu iya udah angkat tama ke bilik ngiga seduai nya menyanak. Dum, bisi di bilik dia. Sida indai Malang enggau Manang Jungan tadi nya udah ke pendam sebedau kerebak tawas. Bebai ke piring sida ai sebuat dikena ngampun ngicha ke tetemu ke nuan. Gintir ini simbut ga nyaut. Ini simbut tu kena ke petunggal tu rumah ujih dua kali. Sekali agi tu rumah ujih nangkun kepala. Berasai lantang dalam ati iya nemu Malang udah ngemulai kediri ke rumah. Indu bajik ti nganjung iya pulai bisi madah ke iya Malang udah mujur tetemu ke jalai pulai ke rumah. Bendar tu rumah ujih nguji belum ati ke sereta ingat ke raras mua indu ti udah nyaup madah ke iya jalai pulai. Indu bajik ti apin ditemu iya nama tang jauh ba sukut ati tu rumah ujih. Iya ngasaika diri udah kala betemu enggau indu bajik nya sebedau tu. Runding sereta pikir tu rumah ujih ti balat melelat jauh lalu temati tekala nya lebuh ninga nyawa bini iya ngangauka nama iya. Peda, nyau beguai-guai tudah indai Malang ngelengkaka uyut ba mua pintu ruai. Iya lalu belanda anak napatka laki iya tuai rumah ujih ti benung duduk nyandih ba ruai sida. Wai, apai Dum, iya kini ke penunga nuan ah. Chukup irau ati aku bela mati ke nuan dua hari dua malam tu nadai pulai ke rumah. Sangka aku udah lesi meh nuan nengali hari. Sulai meh nuan ko anak ati aku nengali lemai. Ko Indai Maling sambil nyabak sesedan. Iya lalu ngenuduk kediri ba mua tu rumah ujih. Nyau enda pepesap mata iya lebuh perening anak mata seduai atur rumah ujih besabung. Nadai aku mindah jauh wai. Tak tesat sebelah kampung aku lebuh kami begiga ke dum. Nasib aku manah laban tadi aku tetemu ke jalai pulai. Sekali agi tu rumah ujih uji nyalam. Iya nemu manah jungan benun nyeling iya tajam. Manah meh nya wai enti nuan udah pulai. Berasai lantang mimit ga ati aku. Dum pen udah meh mulai kediri demalam. Dini ati aku enda tusah seduai menyanak nyau besilih ke lenyau. Ko Indai Maling nimbal. Nyau sesikuk meh tudah tuai nyabak ba mua Tuan Rumah Ujih. Asai ke diteguk ati Tuan Rumah Ujih meda penyiru bini iya. Semua pengingat lama lalu sangkai sereta betangkan-tangkan datai nimpai. Siti-siti ari pengingat nya bemain ba kutak runding iya. Pengingat ti enda kala dikunsika enggau sapa-sapa nyengkaum bini diri empu. Semina iya aja ti nemu nama utai ti udah nyadi 20 taun ti udah lalu. Nyangka semua tu balas Petara ungkup aku. Besai amai penyalih aku ngagai indai Malang. Enda meh tudah nemu diri dikeduan aku ngelama tu. Ampun ka aku wai. Enda sengaja tudah aku. Tegal deka meda nuan idup lantang ngujung ka aku empu ningkah jaku sumpah. Jaku sumpah ti udah ditanggam, jaku sumpah ti ngujung mai penusah ngagai kitai serumah. Ku ati Tuan Rumah Ujih betelai. Mata lalu dipejam, seput dikesuh belubah. Penesal lalu datai tekala nya. Amat munyi ko orang tuai. Kitai mensia sigi nadai kala nesal dulu. Mayuh agi ti nesal dudi ngujungka asi nyau nyadi bubur. Ari jauh, bisi sepasang mata benung nengkilun ke ba sukut dinding. Perening mata ti penuh enggau api pemenchi. Berasai pedis ati iya laban semua utai ti udah diaturka iya ngelama tu enda kala mujur. Uji, sehari tu nuan ulih lepas. Tang apin temu meh pegila rusa. Pia ko anak ati iya betelai kediri. Kira ke dilengka ka aku naka tu dulu video kitai ke serak tu. Anang ngirau kita wai madik laban aku sigi deka datai baru baka pengada mata panas enda bula ke semaya seagi dunya bedau bekalih mengkang baka selama. Enti leka jako aku bisi enda engkeman didinga. Minta ampun ku ai madik, laban penemu aku agi keru baka paku selur rebung, baka purang merekah ujung. Betemu baru kitai ba video ti ka datai. Nya aja ari aku, ari Ruai Kumang Channel. Selamat malam, bye bye.